Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong kiban cara até gundah sabe. Teuingat keu aneuk miet nyang ka geucok pulang lé Allah. Aneuk ka meuninggai. 13 thon kupreh, lheueh geubri, siuroe teungoh ka geucok pulang lé Allah. Weueh ku that-that, ho kujak lôn. Bèk neujak tahon duek na bak sagoe. Ho neujak. Sabab adak tajak that lam donya nyoe masih mantong. Ha, bèk neujak duek lam poh jeurat, bèk teuka na peungon aneuk miet, na ka ayu-ayu di sampéng nyan teuh. Ha, nyan putôh asa tanyoe geukheun. Oh, neupeugah droen na aneuk miet nyang ka meuninggai, ka hék neupreh, ka 13 thon lheueh meunikah, baru bak 13 thon peunikahan baru geubri aneuk lé Allah. Seudeh neuh that-that. Ha, saboh aneuk miet ban siat geujok lé Allah ka geucok pulang. Hai syaram tuah, kon droen mantong aneuk miet nyang meuninggai teungoh manyak. Ilôn na cit. Ilôn na cit meuninggai aneuk miet lôn. Dua lhèe thon nyang ka u likot. Manyak cit. Teungoh lalè-lalè. Teungoh lalè-lalè geutanyoe jih teungoh mangat-mangat imeu'en dudoe meuninggai lam seucara tiba-tiba lah. Jadi peue teuma, oh teuka meuninggai aneuk, reuncana beumeuninggai geutanyoe. Man weueh tasabe-sabe kiban cara tapeuubat. Hana tajak peuubat. Sik meusakét tan. Peuubat sik hana sakét. Kon weueh, berarti meunyoe weueh, alhamdulillah, tanyoe mantong nyoe ureueng kon kaméng. Kaméng hana jak klik keudeh aneuk ni. Ha, nyan lôn jaweueb lagèe nyan kon lôn peusahom. Lagèe nyan keuh lôn peuubat droe keudroe. Tanyoe barokon tapeugah-peugah meunoe, tapeugah meudeh, geubri cobaan lé Allah Taala beu, geutéh, dubna keusabaran geutanyoe. Taingat nyang gèt, taingat nyang hana tateupeue lé geutanyoe, meunyoe mantong aneuk nyan sajan geutanyoe kadang han ék tajaga paki-paki lé. Keu meunan geuyue ingat. Kon sayang teuh sit, ingat-ingat weueh teuh. Kadang-kadang nyan roh tajak mat-mat bajèe, roh pulan, roh pulen, roh tapeukhem-peukhem sidroe, bèk syaram tuah, bahaya nyan. Meukiban cara untuk lôn peuubat droe. Meunyoe untuk neupeuubat droe, lôn na geupeurunoe lé gurèe watèe nyan, watèe ai lôn peubeuhe-beuhe droe. Ini keu ureueng nyan pura-pura lôn hana masalah sapeue. Ha, teutapi 'oh watèe enteuk lalong kiek geuteumé lé ureueng, hai dak ban barangkaban, tanyoe manusia. Na gurèe sidroe geupeugah bak lôn, nyan tu. Ha, watèe susah meurawi pikeran, lôn ka lheueh keujadian cit. Lé gurèe lôn nyan, gobnyan ka lheueh keujadian lagèe lôn cit. Neupeugah, tabaca buleue, "Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita." Nyan teutakheun, "Wa la radda lima qadaita," seolah-olah kalimat nyan tertulis di ateueh keuneng geutanyoe rot uneuen. Karena geutanyoe watèe sakét ulèe, watèe susah, inoe phon mulai. Peue teuma makna "Wa la radda lima qadaita"? Ya Allah, adak ban barangkaban, lôn han ék lôn tulak, ya Allah, keuputosan Droeneuh. Ya, meunan. Ha. Jadi, bèk taingat ata that. Ha, ka meuninggai nyang kana nyan, talakèe laén bak Allah. Ha, kadang geucok saboh, teugeubri ukeue, teugeubri ukeue kadang keumbeue 12 ka. Ha, hana mustahil bak Allah. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong saboh masalah sembahyang. Jika taseumbahyang deungon ija nyang beukah atau ija nyang ruhueng, keunong rukok, paih bak teuôt, peue ék sah seumbahyang geutanyoe nyan? Nyang namun na geupakèk luweue dalam, tapi luweue dalam nyan hana lewat teuôt. Mohon pencerahan. Ruhueng ija bak teuôt, na luweue dalam hana trok bak teuôt, berarti hana tutôp cit. Nya ka? Nya meunan? Oh, berarti nya. Dak salah lôn baca. Na sidroe ureueng geuseumayang geupakèk ija krong, ija krong geuruhueng. Pakon ruhueng? Karena tutong, tutong ngon rukok ataupun tutong ngon ubat jamoe. Intang teuh tutong, paih bak teuôt. Sedangkan geutanyoe geuyue tôp beututôp teuôt. Tapi gobnyan na geupakèk luweue, ék na geupakèk luweue, panyang luweue, ék na sagai teuôt lagèe biasa deuh. Barô hana peue-peue, meunyoe geupakèk luweue lewat teuôt. Tapi meunyoe ruhueng nyan hana itôp lé luweue dalam, teutap seumbahyang tanyoe han sah. Ha, pakon han sah? Karena geutanyoe hana tutôp aurat.